Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muri ko murabana natwe makuru n'ibiganiro vya misose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure ya channel yanyu Muhuza TV. Uyu rero akaba ari umwana tugiye kubageza kamakuru biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi. Aya akaba ari amakuru tugiye kugarukana niko yariko aravugwa mu gisata c'umutekano, aho tugiye kubageza ko ivyuko umutekano uba wifashe hagati y'igihugu c'u Burundi ndetse n'igihugu c'u Rwanda. Ni mu gihe abanyagihugu mu ntara ya Cibitoke batangaza yuko ariko haribonekeza bitwaje ibigwanisho mu ishamba rya Kibira. Nako kandi abantu bambaye umwambaro w'igisirikare n'igipolisi vy'u Burundi bafise ibigwanisho bikomakomeye batanguye kwibonekeza muri iryo shamba cimeza rya Kibira ku ruhande rw'amabayi na Bukinanya naho mu ntara ya Cibitoke mu buraruko bushira uburengero bw'igihugu. Ni mu gihe abanyagihugu begereye habo bavuga ko bafise ubwa bw'urwo ruja n'uruza muri iryo shamba kama cimeza. Nako kandi haha ari ku nkengera z'Ikibira hafi y'urubibe rw'u Burundi n'igihugu c'u Rwanda mu makomine ya Bukinanya n'amabayi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni mu gihe hamaze iminsi havugwa vyinshi bitandukanye ku mutekano uko hoba uhagaze hagati y'igihugu c'u Rwanda ndetse n'igihugu c'u Burundi. Nyuma yaho hegaragarije icuka kibi bivuye ku majambo umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yashikirije mu mwaka uheze ngo abantu barabona ko umwanya n'umwanya ibara rishobora kugwa. Ni mu gihe urongoye ibiro bikuru vy'igisirikare General Prime Niyongabo we habwiraho n'igihugu bo mu ntara ya Cibitoke ko botuza kuko ingabo z'igihugu igisoda ndetse n'igipolisi bamaze kuhashika. Niyo nako kandi muri iyi ntara ya Cibitoke ibintu biriko bibandanya guhindura isura, aho imyimenyerezo ya gisoda igirwa n'imbonerakure nayo iri mu biteye ubwoba abene gihugu. Kuva mu gatondo abanyagihugu baba hafi yo kumugwa mukuru w'intara ya Cibitoke nabo kandi bumvise urwamo rw'amasasu. Amakuru dukesha abanyagihugu akavuga ko ari imbonerakure urwaruka rw'umuhari w'umugambwe CNDD-FDD rwariko rurigishwa gukoresha ibigwanisho binini inyuma y'imisi myinshi bamaze mu nyigisho. Abarongoye igisoda n'intwaro nabo bagahakana ibi bivugwa. Gusa nkuko twabagajeje ko mu minsi iheze Reverien Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu hari mu bateye iteka izo nyigisho zariko zirahabwa imbonerakure, aho yanazisabye kuja gutabara igihugu kubera ko gisigaranye abasoda bake. Ivyo Reverien Ndikuriyo akaba yarabivuze imbere yuko afata indege yerekeza mu gihugu ca Afrika y'Epfo, aho yoba yaragiye mu nama. Aho Reverien Ndikuriyo akaba yateye iteka izo nyigisho za gisirikare zihabwa imbonerakure zari zimazemwo indwi zibiri mu ntara ya Cibitoke nkuko bitangazwa na kimwe mu bimenyesha makuru bikorera mu gihugu c'u Burundi. Ico gihe Reverien Ndikuriyo yavuze ko abasoda bari mu bikorwa vyinshi hanze y'igihugu, akaba aranasavye imbonerakure kurindira amategeko azozimenyesha iyo zizoja gukorera haba mu Burundi canke hanze y'u Burundi. Reverien Ndikuriyo akavuga ko igisirikare gisigaye c'u Burundi gisigaye kibura baja kucinjiramwo kubera inyigisho z'abatavuga rumwe n'ubutegetsi akabandanya kubita abansi ibigihugu. Aya n'ayandi rero ko yariko aravugwa mu gisata c'umutekano vyose ntuze gucikwa, ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyenda ko kugira ngo utoje ucikanwa nayo dushikiriza. Usanguze kandi no makuru bagenza aho baherereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwa nayo biriko biravugwa bigezwe ko mu gihugu c'u Burundi hanze imbeze igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Muhaye kaze mwidonido yano makuru. Kuko natanguye ano makuru mbibabwira hariko haribonekeza bitwaje ibigwanisho mu ishamba Kibira. Abantu bambaye umwambaro w'igisirikare n'igipolisi bafise ibigwanisho bikomakomeye bakaba baratanguye kwibonekeza kuva kuwa mbere w'indwi mu ishamba cimeza rya Kibira ku ruhande rwa Mabayi na Bukinanya naho mu ntara ya Cibitoke. Abanyagihugu baho bavuga ko bafise ubwoba bw'urwo ruja n'uruza muri iryo shamba kama cimeza. Gusa umugabisha w'ingabo ajejwe ibikorwa vya gisirikare wewe arabahumuriza. Ku nkengera z'Ikibira hafi y'urubibe rw'u Burundi n'u Rwanda mu makomine ya Bukinanya n'amabayi haribonekeza abantu bari mu mwambaro w'igisirikare n'igipolisi kuva kuwa mbere uheze. Kubw'amasoko yaho nyene ngo abantu bafise ibigwanisho vyinshi binjiye mu Kibira baciye ku mutumba Ruhembe wo muri zone Bumba n'imisozi ya Rutorero n'Agafumbegeti ya zone Butahana mu makomine ya Bukinanya n'amabayi.
ukwikika mu kiza navyo kandi ngo biriko biraba. Bamwe mu bakurikiranira hafi bikeka ko hashobora kuba icitwa igitero mu ntumbero yo kuvyegeka ku Rwanda ko arirwo rwagikoze. Bati iri akaba ari irementanya ririko rirakorwa mu ntumbero yo kwagiriza u Rwanda ko rufise ikirobere kiriko kiratera ubwoba mu Burundi mu gihe icuka kibi ciyongera buri munsi. Hagati aho ubwoba buribonekeza mu banyagihugu baba ku nkengera y'ikibira batinya ko bashobora kugirwa ko ibitero. Abo banyagihugu nyene berekana amakenga bafise ku mutekano w'ubutunzi bwabo cane cane ko abo bantu bitwaje ibigwanisho bafise ingeso yo gukora ubusuma mu miryango. Bakaba basaba insiguro ku ntumbero z'uwo murwi witwaje ibigwanisho bikomakomeye ubu bari muri iryo shamba cimeza. Bategekanya guhunga kugira ngo birinde ko hashobora gupfa abantu n'ibintu. Ubu mbere abanyagihugu ntibakirya mu mazu yabo mw'ijoro. Ni mu gihe umutama w'imyaka ishika 80 abona ko mu rwitwaje ibigwanisho ushobora kurondera ibipfungurwa ku nguvu mu miryango hamwe n'ibipfungurwa bitobashikira ku mwanya. Ngariko intwaro imabayi nabo kinanye na hamwe n'urongoye ibikorwa vya gisirikare mu kibira barahumuriza abanyagihugu. Ni mu gihe izo ndongozi zo mu ntwaro no mu gisirikare zivuga ko ari ukwitiranya kw'abanyagihugu bamwe badatandukanye abasirikare bacungera ikibira bakabitiranya n'abagizi ba nabi. Ni mu gihe abajijwe ku gitero gishobora kuva mu Rwanda iyo ntwazangabo y'u Burundi ivuga ko imbibe zicungerewe neza akongera ko atawoshobora kwiroha mu vyo gutera u Burundi. Tubwire ko kandi aha mu ntara c'Ibitoke imyimenyerezo y'igisoda yagirwa n'imbonerakure nayo iri mu biteye ubwoba abanyagihugu baba muri iyi ntara. Kuva mu gatondo ko kwigenekerezo 19/0 abanyagihugu baba hafi yo ku mugwa mukuru w'intara c'Ibitoke barumvise urwamo rw'amasasu. Amakuru dukesha abanyagihugu akavuga ko ari imbonerakure zariko zirigishwa gukoresha ibigwanisho binini inyuma y'iminsi myinshi bari bamaze mu nyigisho. Ni mugabo arongoye igisoda n'intwaro bo bahakana ivyo bivugwa. Ku birometero 3 uvuye ku mugwa mukuru w'intara hari aho barasira ku musozi wa Gashemere muri komine ya Rugombo. Uyu wa gatanu abanyagihugu bagumye mu mihana yabo umunsi wose. Ni mugabo makuru dufise avuga ko imbonerakure zari zaje ku bwinshi zariko zirigishwa ubwa nyuma gukoresha ibigwanisho biremereye. Ngo ni nk'ukwatirwa kugira ngo barabe ko abo bigishijwe bazoshobora kutagugumwa barungitswe mu rugamba. Umwe wese ngategerezwa kubanza gupimwa. Tukaba tubikesha umusoda wo mu Burundi yakukurutse asanzwe ari mu babigisha. Amakuru ava mu mbonerakure akavuga ko atashaka moraro urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi rufise ngo badushira imbere iyo tugeze ku rugamba muri Republika Iharanira Rusange ya Kongo bikavugwa n'imbonerakure. Akavuga ko hari ubutumwa bwa mbere bugoye amaze kubona aravye igitigiri c'abagwa ku rugamba muri bagenzi be barungikwa muri Kongo muri iyi minsi. Imbonerakure nyinshi zirababazwa kandi n'ukuntu zija kwicwa kandi zidahembwa n'imiryango yabo ntishumbushwe iyo bapfuye. Uwukurira imbonerakure nawe nyene ntahisha amakenga afise ati bategezwa kuduhemba nk'abasoda bakaduha n'uturusho tumwe nabo kuko dukora akazi kamwe akaba ariko wewe abibona. Kareme Bizoza we ntavuga ko ari imyimenyerezo y'imbonerakure. Ico kibanza gitegurirwa ibikorwa vy'abasirikare. Ndasavye abanyagihugu batekane ni ibintu bisanzwe akaba ariko yavuze ariko arabahumuriza. Ni mu gihe umwe mu bategetsi bo mu gisoda c'u Burundi FDNB akorera muri ako karere yavuze ko ari ibikorwa bisanzwe vy'igisirikare. Yaririnze kugira ico avuze ku nyigisho z'igisoda zihabwa imbonerakure zitanzwe namwe mu basoda b'u Burundi. Ni mu gihe kandi muri iyi myaka ivyegeranyo vyinshi vy'amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu amashirahamwe adakiranira ivyicaro vya politike muri Kivu y'ubumanuko baremeje ko babona imbonerakure ziri mu basoda b'u Burundi kurwanya imigwi yitwaje ibigwanisho iriyo iva mu Burundi. Ivyo n'urugamba rwacu ruravyemeza. Imbonerakure zagirizwa ububisha bwinshi bikaba bihakanwa n'abategetsi b'u Burundi uhereye ku mukuru w'igihugu n'abarongoye umugambwe uri ku butegetsi uhereye ku munyamabanga mukuru wawo Reveriyano Ndikuriyo. Uwo mugabo bose baremeza ko urwaruka rw'umugambwe wahoze ari umuhari urwanya leta bafasha mu gucungera imbibe z'igihugu n'amarondo yo mw'ijoro kumwe n'abasoda n'abapolisi.
Nimbwiye kandi ikiziga c'umugabo naco catowe mu gisagara ca Gitega. Intwaro nayo ikaba itari yamenyesha uburyo uwo mugabo yoba yarishwemwo. Uwo yatowe yapfuye yaramenyekanye ni Bonite w'imyaka 46. Ikiziga ciwe kikaba caratowe mu mirima w'ibigori uri muri quartier Magarama mu gisagara ca Gitega ku mugwa mukuru wa politike w'u Burundi. Kubwa bamubonye nta gikomere na kimwe cari ku mubiri wiwe. Leandere Nzibaregaza mukuru wa quartier Magarama avuga ko igipolisi casanganye imiti uwo yapfuye, yibaza ko yishwe n'urwakaragwe. Igipolisi kijejwe gukinga impanuka caciye gitwara ikiziga ca Bonite ku bitaro vy'akarere ka Gitega. Umugabo akaba yarakorera amashirahamwe akura imyanda iva mu ngo nkuko tubimenyeshwa. Nimugiye kandi kuva ku kigenekerezo ya 29 Kigarama guheze ikiziga ca Kama w'imyaka 50 naco cari catowe muri quartier ya Nyamugari. Aya niyo makuru kandi yaragezwe ko muri kano kanya. Ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko kugira ngo toje cikanwa nayo dushikiriza. Sangiza no makuru bagenzawe kandi aho bari hose kugira ngo nabo baje bashikirwa nayo biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze imbeze igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Numuza TV Imana ibahezagire.